An a lapwony madit i Gulu University, ladit Bishop, gin ma cwero cwinya ene ni kwan pe i lobo Acholi. Wun anyira ma pud wutye i cukul imito kwan matek ba. Labongo eno, jo mo bileyo ka Doktor Lagoro gipeke. Ke ipenygi, ke ipenye kong. Litino ma en pwonyo i faculty ne pole luloka keken. Pe angeyo wun adi mukwano science. I don't know how many of you are studying science. I'm talking in Luo because I want the parents to hear this. Myero wukwan matek, pe wubin ka tuko. Now that I have come here and why Gladys, the, head, the former head teacher, is in the council, we will start counting how many come from here to go and do medicine, how many come from here to go and do science, how many come from here to go and do education, to go and do law, to go and do agriculture. I would want to see many of you coming to Gulu University. Lunyodo wucwal litino ka kwan. Old girls, wun mukene dong mito wubed 82 kilograms and above. Myero wubin wurot lutino anyira-ni kit ma gitye i kwan kwede. Omyero wulub korgi. Under normal circumstances, omyero ngat acel acel, old girl acel acel omak litino abic abic for mentorship. Kwan tye i dok cen, lewic-ce makowa ka lapwony pwonyo litino pa jo mukene ma pe gua ki i area wa, pe gua ki Kitgum kany, pe gua ki Pader, pe gua ki Agagu, pe gua ki naka tung gang wa kwica. Kunu Chief Justice oa ki kany, anga gi ma obileyo ka Chief Justice ka litino ma tye ka kwano law a ki ka mukene? Lokke winyone pe mit. Ka icito i admission list ineno kong icako ki nying litino loka keken ma dong iur dong cut off point bene dong ikato ka dok iwoto naka naka ka dong icako nongo nying litino acholi wa i piny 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 itere itamo ni kukwe ke inong gin mo ke itim delete i dyere ni wek litino acholi obed malo ci inongo ni pe timme. Nyangi ni wa lawic kumeno pingo? Ka inongo Sprinkle acel aryo mo ma litino acwali mukato nongo gukwano i lobo loka. Man adwogo i komwu lupwonye, wutye kwene? Wutye i ngeya kany. Wutye ka timo ngo? Wutye ka pwony? An dong an atwon lapwony mada. An abedo lapwony economics ki lapwony history. Economics ka atye pwonyo economics na apwonyo from the beginning of the term to the end of the term labongo yabo buk wa ki notes weng acoyo acoya. Ka ao i pwonyo history, apwonyo from the beginning of the term to the end of the term labongo kwano notes pingo ni history of European no tye i wiya, history of African history no tye i wiya, South African history tye i wiya, economics the entire principle no tye i wiya. Litino kato akata, kadi apwonyo litino pi cabit aryo keken gikato akata, acito i Gulu High adoko results cabit aryo keken, pe dok olwonga kany ni aromo loko result kany bene adoko bang, angeyo administration. Pe angeyo pwony. Ento ma nongo atye lapwony nongo apwonyo mada. Ma nongo kipanga apanga calo macinari me cito ka pwony. Ci wun wutye ka timo ngo? Ka results obino, wan pe waneno results across kit eni-ni, ineno results across kuman. Ikwanyo paper-ni ci ineno distinction. Ka ikwano, iwaci distinction abic, distinction anongo mege apar. Wapyem apyema ki gene. Kit eni ne itye kwano atye kwan. Litino neno across lupwonye neno kit eni. Ento ka migi dong decoration no a bungwena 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 wa itere. He, madam headmistress ka kituri lupwonye ni tye cwalgi gang. Ka dong list pa lapwony moni paper gi moni dong bungwena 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 igwoko lapwonye eni i staff room me ngo? Pe bene omyero odony i class. Lok eno ni pe ber. Myero kilok ba wun ludito dini, bishop, kadi bed wupwonyo dano me cito i polo, kong bene wuwac dok akwan bene iye ka wutye i lok. Meno lega ma an alego ki botwu eno. Labongo eno, can dong loyo i lobo Acholi, kwan dong odok cen i lobo Acholi. Development bene peke. Angeyo Bishop Macbeth Ocwal angeyo lok eni maber, ingeyo ni an pe atye loko lok goba ladit, myero wajingu kumwa ba. Mony dong otum wa con, omyero dong iket cwiny i lok me kwan, omyero kiket cwiny i lok me dongo lobo. En aye lega ma an alego botwu, kita dong wacwalo farewell ki lapwony madit tye i dok gang. Angeyo ni en obidok gire gang, obimedde ki tic i Gulu University, ento omyero joining wan i campaign me dongo lobo Acholi. An apwoyo matek. Koni ka wudok, ajut kweyo kedwu. Awoto ki gift na mo angeyo ni koni ka caa ne oromo ci I will hand it over. Apwoyo matek.